Dawtmi u le nau hna, nihin thawhṭhan caan, nihin April 12 a kan relmi Baibal hna he thawhṭhan caan i thlarau thazaang ruah awk tete kha i hrawm hna usih. Nihin kan Baibal cu lamkaltu a ngan pali chung an si. Nangmah nih na ruahciami le tlinter awkah a rak si. Bawipa, atu ah an kan thler khawhnak hi zohhmanh, na biachim ngam dingin na mi hna hi ralṭhatnak pe ko hna. Mi damter khawhnak in na ṭhawnnak langhter law na sal thiang Jesuh min in khuaruahharnak le hmelchunhnak tuahter ko hna, an ti. Nin kan Baibal zultu pawl thla an camnak a si. Zeidah an hal? Ralṭhatnak an hal. Bawipa Jesuh thihnak in thawhter a si hnu ah thawhṭhan hnu ah thil sining kong hi kan zoh tikah zumtu pawl cu hlanlio an rak sining vialte kha nunhlun vialte kha nunhlun ah an ṭih an phanmi vialte khi an ṭih kho ti lo. An ralṭha. Zeizong vialte khi an hmuh an rak theimi vialte khi chim duh ah an ṭehcuah ngai. In chim ti hlah, chim ti hlah u. Jesuh min hrimhrim phuan ti hlah u ti kha hei council pawl, tlangbawi pawl, Farasi pawl, ei ralkap pawl siangpahrang tiin an khar hna. Jesuh min hrimhrim nan phuan ti lai lo ti si. Cu belte cu chim lo a si kho hrimhrim lo an ti ve. Mah cun an chim ṭhan peng. Nin kan Baibal ahcun thong an thlak hna. Thong an thlak hna i zeitin sual dantak awk a si lai ti zong khi an i fiang ti lo. An thei ti lo. Mah cu ruang cu lungwa chim ti hlah u. Jesuh min hrimhrim tiah an thlah hna khi a si. An thlah hna i nin kan Baibal nih a phuanmi cu Cun zumtu hna cu an bu ning tein an ruahnak le an lungthin aa khat dih. Ahohmanh nih an thil kha keimah ta an ti lo i an ngeihmi paoh kha an i kom dih, hei ti hna. Cun an thlah cangka hna in Peter le Johan cu an bu sinah khan an va kir i Tlangbawi upa pawl le upa hna nih an chimmi kha an va chim hna, ti a si. Thong in an chuak hnu ah khuiar an kal. Ei, an kal sawsawh lo. Khrihfabu sinah an kal. Khrihfabu sinah an phan tikah zeidah an phuan, zeidah an chim hmasa? Ṭuicung si. Zei ṭuicung? Upa pawl nih zeitindah an tuah timi kha Khrihfabu member hna sinah an phuan hna, an chim hna a ti. Cu khua cu, cu khua cun zei thil an tuah? A ṭui cung hna an phuan, mah cu ti hlah, mah cu ti tampi nawlbia an pekmi an dohkhamnak vialte kha an phuan hna. Cu khua cu zeidah an tuah? Peter, Johan le Khrihfabu pawl zei an tuah? Ralṭhatnak nai kan relmi ralṭhatnak thlarau laksawng kha an hal ti a si. Cucu Khrih thawhṭhan hnu ah Khrihfabu chungah lang ngai in hmuhmi kan relmi thawngṭha bia a si. Chim hlah an ti, an chim ngai. Ti ti hlah an timi vialte khi an ṭi kho ti lo timi ralṭhatnak kong kha nin thawṭhan caan ah thawngṭha bia ah kan Baibal nih a phuan cuahmahmi cu a si. A bik in lamkaltu kan rel tikah. Lamkaltu a ngan pali 13 a hme khi kan vun kal ahcun zeidah Peter te hna Johan te hna khitin mi pawl nih silo ah khi khi ana neitu pawl nih an zoh tikah lothlo tongtu khin si ko. An muisam hitin cunglei zoh awk khi zeihmanh mi hru tete khuate fa fimnak thiamnak zeihmanh a ngei lomi ti khi an hmu ning si. Cu belte cu bia an vun chim tikah an khuaruahhar tuk. Zeidah si hnga tiah an hlathlai, an ruah tikah Baibal nih zei chim? Jesuh le a hawikom ti khi an vun theih. Aw, Jesuh le a hawikom. Jesuh he aa kommi. Aw, mah ruang pei si cu. Mah ruang pei an ralṭha, mah ruang pei an fim, mah ruang pei an chim. Mah ruangah pei khuaruahhar phunphun lianngannak ṭhawnnak sungparnak an langhter timi khi an i fian ṭhan ti kha a si. Ka vun rel lai. Lamkaltu 13, sorry, a ngan pali an hme 13. Biaceihtu hna nih Peter le Johan cu an ralṭhat ning kha an hmu i fimthiamnak zeihmanh a ngei lomi mi sawhsawh an si ko ti kha an hngalh tikah an hngalh tikah an khuaruahhar. Khi tikah annih cu Jesuh hawikom, Jesuh hawikom an rak si ti kha an hun hngalh. Jesuh hawikom. Jesuh hawikom an si ti kha an hngalh. An fim ning, an thiam ning, lothlo tontu pawl an si ko natein thlarau he an i khat ning. A ruang, a ruang zei si hnga? An zoh ning lenglei zawh an hmuh ning a khat lo. Zeitin an theih? Aw, Jesuh he a kommi pe an si. Nihin kannih ai Laitlang ah Laifa tete hna cun khoika paoh Khrihfa zumtu hna kan sining hi mah hi seh. Mi nih lenglen kan zoh tikah zeihmanh a ṭhu san a si lo. Mi hrute bantuk, khuate fa bantuk, tawngtu bantuk. Cu vialte cu a chunglei muru khi, a chunglei dirhmun khi, a chunglei thinlung khi a thiang ning, a ṭhawn ning, a ralṭhat ning, cun upat awk a tlak ning khi nihin lamkaltu pawl hna sinah mipi nih, cozah lei nih, hruaitu hna nih an rak hmumi cu a si, an i fiangmi kha a si. Nihin thawhṭhan puai ti tikah zei hi dah Thazaang pek a si. Tharchuaknak a si. Khrih nih thihnak a tei. Thihnak in a tho ṭhan kan vun ti tikah zeizong vialte khi sersiam a si, tharchuah a si. A bikin kan vawleipi. Vawleipi kan ti tikah minung. Minung kan ti tikah thinlung. Cu vial ah Khrihfa pawl, zumtu hna, kan ṭhu kan dir ning, thinlung, hmurka, zeizong vialte khi tharchuah, hrinṭhan, nunhlun kaltak, nun thar tein cawlcang ding kha thawṭhan caan ah message a si. Pathian bia a si. Mah cu ruangah cun nihin kan Bawipa Jesuh Khrih cawnpiaknak Johan Baibal ah zei ti seh Johan a ngan pathum ah kan relmi cu Nicodemus kong a si. Hrinṭhannak kong a si. Bawipa hmai ah thlarau hmai ah nutling patling sinak kong a si. Nicodemus cu kan thei bantukin Jesuh hnuzultu cu a si na loin Judah tlangbawi pakhat a nei in Bawipa zeidah tuah timi khi lamhlat in a theih, a ngir lengmang. Cun a cohlan ngai. Chun ah kal ngam lo tein zan ah mui lakah Bawipa sinah a va kalmi zan mui Jesuh hawikom si. Bawipa sinah thinlung chungah aa ṭhutpi dengmangmi question biahalnak a tuah kha a si. A siaherh tuk. Khi biahalnak khi zumnak lei ah, biaknak lei ah hruaitu tlangbawi a ne in fiangter a duh. Amah ca, mah ca lawng si lo mipi caah, Pathian miphun hna vialte caah. Cucun a biahalnak te kha din kan Bible kan rel tikah zei? Zeidah hal? Rabbi, nangmah cu Pathian thlahmi cawnpiaktu saya na si ti kha kan hngalh. Pathian nih an umpi hna lo, a umpi hna lo ahcun hmelchunhnak na tuahmi hi ahohmanh nih an tuah kho lai lo, a ti. Nidan biahmathi tein a chim hmasa. Jesuh nih cun biatak tein kan chim, ahohmanh hrinṭhan si lo ahcun Pathian pennak kha an hmu kho lai lo, tiah a ti. A vun le Bawipa nih a vun le hrinṭhannak. Hnuah khan cu kan Sunday school ah kan cawn kan thei tawn bantukin ai ka upa cang zeitin ah nu kan u pawl chungah ka lut ṭhan lai zeitin ah tlangval a si cangmi, upa a si cangmi zeitindah a si khawh lai ti te hna kha minung sining in minung ruah ning tein zuzu tein a vun halmi zong kha cu belte cu kan Bawipa Jesuh sinin thlarau kam lei in a sang deuh, a kau deuh, a thuk deuh biatak in khamnak kong le hrinṭhannak aa pehzulhnak kha a cawnpiak ning kha thei kha a si. Zeidah chim kan Bawipa Jesuh nih ti le thlarau in hrinṭhan lomi paoh cu ti a si. Vancung pennak an lut kho lai lo a ti kha a si. Ti le thlarau in hrinṭhannak. I Nicodemus kan timi cu hi Bawipa he zan khuamui ah hawikom a sinak kong kha mah kong te hi hrambun in Jesuh i zan khuamui a hawipa tiah aumi pa kha a si. Hi pa nih khika zawn dah Baibal ah kan hmuh ṭhan? Thluachuah hmun ah kan ti lai. Bawipa Jesuh rovuitu chan ṭha a timmi si. Thluachuah si. Jesuh cu Pilat siangpahrang hmai ah ruahvuinak chan ṭha kha khon a hal i ruahvuitu tiah kan theih. Maca cun Nicodemus hi thluachuah a um timi zong khi vun chim chih ka duh. Rian ṭha a ṭuantu, Bawipa sinah rian ṭha a ṭuantu ti zong kan ti khawh. Cucu hrinṭhannak pakhat zong a si. Bawipa he aa ton hnu ah thil sining a si. Baibal nih phihchuahnak zawnte a si. Nihin zultu pawl nih ralṭhatnak thla an cam kha vun kir ṭhan usih. Nihin minung tampi biakinn Khrihfa pawl, zumtu Khrihfa pawl kan ralṭhat ning khi aa phundang deuh. Kan Bawipa Jesuh nih rul bang fimnak, thuro bantukin dinnak a kan cawnpiak. Nihin Nicodemus nih Bawipa sinah zan khuamui te ah thlarau thazaang le fimnak aa lak hnu ah ralṭhatnak khoi ka zawn ah a lang. Ei ral hna vialte Jesuh that dih that u tiah au in Bawipa zong an that i vailam thisen ṭihnung ngaimi hmunhma pi ah a chuak ngam ṭhan hi. Bawipa ruak khi a vui khi. Misa cun nihin Khrihfa pawl nih Nicodemus in kan co hnga ding, zultu hna sin kan lak hnga ding, nihin kan relmi Bible ruat hna usih. Nihin innpa chakthlang ah sang le veng ah Khrihfabu chungah thil tampi a kan hngak. Thil tuah awk tete. Cucu Nicodemus bantuk te zong si khawh. Cunin Johan le Peter hna mi hmun ahcun zeihmanh sin na lo in ralṭha ngai in gospel Bawipa i nunnak le Bawipa i thawngṭha bia mi hna pawl khamnak caah ralṭha ngai in fimthiamnak thlarau he aa khat in thawngṭha an phuan khawhnak vial hi nin i lak hna usih. Cuticun nihin thawhṭhan bawi caan ah thawhṭhan caan ah kan kal liomi nunnak cu a hrimhmui lai. Nin kan Kawlram, kan khuaram kip le kan umnak kan pawngkam kip te ah hi thawhṭhannak hrimhmui cu kan hmur kan ka in kan cawlcang ning tein kan lungput tein Nicodemus le zultu hna bantukin kalpi hna usih. Ka lawm.